Ka hawi, tuni ah hin naa timhmi hi zeidah a si? Maw doctor, PhD, Pathian nih hman ṭha pakhat zong naa timhmi si kho men ko. Tuni ah Paul nih aa timhmi ti khuaruahhar tukmi ti he van chimh hna kan duh. Rom a ngan hlei nga a hme pakul ahcun Paul nih hitihin ca a ṭial. Ka saduhthah bik cu ti mi nih thawngṭha an chim bal nak hmun i thawngṭha va chim kha a si ti. Paul nih aa tinhmi cu thawngṭha chim kha si. Le Paul nih hin thawngṭha karhternak rian a rak ṭuan ah hin tampi harsat dah a tong i tampi mi conglawmhnak zong a tong. Cu bantuk in naa tinhmi hmun na kalnak ah hin thil tampi na tong ko lai. Nangmah an dawtu na timi hna, na nu le na pa, na chungkhar asiloah na hawikom ṭha bik na timi hmanh khan an in hlawt caan um ko lai. Philh hlah, Pathian cu na pawngkam um peng ding rak philh hlah. Pathian sinah thlacam law thazaang lak la lengmang dingin Jesuh nih kan sawm.